Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. E teksto di meditashon pa awe meinta ta keda hañá den e buki di Jeremias kapítulo unu vèrsikulo nuebe. Anto Señor a saka su man i a mishi ku mi boka, i Señor a bisa mi, Ata, mi a pone mi palabranan den bo boka. Ora ku bo papia, kiko tin kustumber di sali for di bo boka? Di kiko bo sa tin kustumber di papia? Bo ta papia di e kosnan malu ku bo a skucha den notisia? Bo ta papia di e krísis mundial, e krísis ekonómiko? Òf bo ta papia di e Palabra di Dios ku ta duna bida, transformá i restaurá kurason? Mi amigu i mi amiga, Dios a pone Su palabranan den bo boka pa bo kere Su palabra, pa bo papia di Su palabra i pa bo biba di akuerdo ku Su palabra. E mes un Dios ku a saka Su man i a mishi ku e boka di Jeremias, e mes un Dios ei ta bisa bo awe, Ata, mi a pone mi palabranan den bo boka. Kada bes ku bo lesa bo Beibel, kada bes ku bo skucha un sermon, kada bes ku bo skucha e meditashonnan aki, ta Dios ta esun ku ta poniendo Su Palabra den bo boka. Awe, papia e palabra ku Dios a pone riba bo boka. Papi'é ku otronan. Papia pas. Papia speransa. Papia goso. Papia di e bendishonnan di Dios. No biba di akuerdo ku notisia, sino biba di akuerdo ku e Palabra di Dios. Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.